كسل خفيف الوزن يصنع قهوتي، والهال يصحل في الهواء وفي الجسد وكأنني وحدي. أنا هو أو أنا الثاني، رآني واطمأن على نهاري وابتعد. Ez dibînim her tu melûl î û bêdeng î. Ma tu derdê wê buhara goşte dûr mayê tu dikişînî? Heta kengî wê wêneyên xweşikbûna te bi rondikê çavê te re biherikin? Nabe ku tu bêçare be û xwe bispêre qederê.